Good deeds สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายเดนนะครับวันนี้พี่เด็กก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน ID หลักการอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับและในวันนี้เราก็จะมาทำเควสตำนานของไซโนกันนะครับซึ่งก็เป็นคอนเทนต์ล่าสุดอีกอันหนึ่งที่เรายังไม่ได้เล่นนะฮะได้ข่าวมาว่านานพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับช่วงนี้พี่เด็กก็มีไปสตรีมเคลียร์พวกรายวันอะไรแบบนี้ฝั่ง Twitch ด้วยนะเรียกว่า ทำหลายแพลตฟอร์มเพราะเราเข้าร่วมในโครงการ Creator ของ Genshin Impact ในเวอร์ชัน 3.1 นะครับก็เลยต้องมีการไปสตรีมบน Twitch อันนั้นเขาบังคับแพลตฟอร์มมาแต่ถ้าเป็นเนื้อหาหลักๆอะไรเนี้ยพี่เดย์ก็จะมาทำเก็บไว้ในฝั่ง YouTube นะครับเพราะว่าคอนเทนต์จะไม่หายไลฟ์สตรีมฝั่ง Twitch เนี่ยเขาจะเก็บไว้แบบประมาณช่วงหนึ่งอ่ะไม่เกินเดือนอะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะลบออกก็พวกไลฟ์สตรีมคอนเทนต์จะเป็นแบบนี้เนาะแต่ของ YouTube จะไม่เหมือนกันนะครับของ YouTube เขาจะเก็บไว้หมดเลยเขายังไม่มีนโยบายการลบคอนเทนต์ไลฟ์ที่เราทำซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอันหนึ่งที่พี่เดชค่อนข้างชอบนะทีนี้โอเคต้องบอกว่าในขณะเดียวกันนะฮะที่เรากำลังไลฟ์กำลังเล่นอยู่นี้ก็คือคอนเสิร์ต Genshin Impact 2 ปีกำลังพรีเมียร์อยู่บน YouTube Official นะครับก็อย่าลืมไปฟังกันนะสนุกสนานครบรอบ2 ปีฉลองไปด้วยกันกับ Genshin Impact นะครับก็ยินดีด้วยกับเกมที่เราชอบนะครับเราก็เล่นมาพี่เดนเล่นมาตั้งแต่วันที่10 เดือน 10นะครับก็เกมมันเปิดปลายเดือนกันยาก็ยังอยู่ในช่วง30 วันแรกที่เกมเปิดนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่พี่เดนได้ตัดสินใจโหลดเกมมาเล่น โดนแอดออฟป้ายยานะครับแล้วก็มาเล่นแล้วก็ติดใจนะครับแล้วเปิดตู้พี่จงยาวเลยคราวนี้ยาวเลยยาวไปยาวไปจนถึงตอนนี้2 ปีแล้วไม่น่าเชื่อนะครับจากเล่น ID เดียวตอนนี้เล่น6 ID เป็น ID หลัก ID นี้ ID ดิงแล้วก็ที่เหลืออีก5 ID เป็น Free to Play นะครับใครที่ติดตามว่าพี่เดมีการทดลองเกี่ยวกับการเล่นคอนเทนต์แบบ Free to Play หลายๆแบบก็อาจจะได้ทราบกันนะครับนั่นแหละแต่ใครจะงงทำไมมี ID เยอะจังก็เพราะว่าเล่นหลายแบบครับไม่ได้ทำขายนะแล้วก็ไม่ได้รับเล่น ID ให้คนอื่นไม่ใช่ของพี่เดหมดเลยมีน้องมาถามแบบที่เล่นหลาย ID นี่ของคนอื่นหรือของตัวเองบอกของตัวเองหมดเลย ทำไมมีเยอะจังนะครับมันก็มีเหตุผลของมันทุก ID มีเหตุผลมีที่มานะครับไม่ได้ว่าสร้างมาเฉยๆทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่เดชจะเดี๋ยวนะขอเทสเสียงนิดนึงเดี๋ยวพี่เดชจะฟังคอนเสิร์ตของเกนชินไปด้วยนะครับในขณะที่เฮ้ยมันจบแล้วเหรอจบแล้วเพิ่งจบไปเลยครับยาว1 ชั่วโมง 14 นาทีนะครับจบแล้วขึ้นเครดิตจบที่ซูเมรุโอเคนะพี่เดชกดแชร์ไว้ที่ Community Tab ด้วยนะครับดังนั้นถ้าแบบว่าใครไม่เห็นดูใน Community Tab พี่เดชก็ได้จะมีแชร์ตัวคลิปคอนเสิร์ตอันนี้เอาไว้ของ Official นะครับจบแล้ว1 ชั่วโมง 14 นาทีว่างๆแบบกินข้าวไม่มีอะไรทำขับรถอะไรเงี้ยเปิดฟังเพลินๆก็ได้นะเพลินดีมันดูย้อนหลังได้นะครับก็อาจจะไม่รู้สึกเหมือนเราไปนั่งในคอนเสิร์ตแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นสิ่งเขาก็พยายามตั้งใจทำมาให้เราฟังแล้วก็ดูนะครับก็เพลิดเพลินอีกเรื่องหนึ่งก่อนจะไปเควสไซโนเนี่ยพี่เดชจะบอกว่าวันนี้ครับเมื่อกี้นี้ AR 60แล้วนี่คือจังหวัดที่10 เดือน 10นะครับปี2020นี่ก็ผ่านมานี่วันที่2 เดือน 10เรียกว่าเกือบครบรอบ2 ปีของเราเหมือนกันนะจากปี2020 2021นี่2022ก็คืออีก8 วันเนี่ยจะครบรอบ2 ปีของพี่เดชกับ Genshin Impact เหมือนกันก็เราได้มาถึง AR 60แล้วดังนั้นวิธีจำง่ายๆก็คือเราใช้เวลาในการเล่นจนมาถึง AR 60แรงผจญภัย60เนี่ยที่เป็นแรงผจญภัยสูงสุดของเกมนะครับในเวลาประมาณ2 ปีเกือบ2 ปีขาดไป8 วันนะครับนั่นเองก็ตื่นเต้นมากเมื่อกี้ตอนมันเด้งแบบพี่ได้ไปเคลียร์รายวันไลฟ์บน Twitch มานะครับแบบแป๊บเดียวแล้วมันก็ XP มันถึงมันก็เด้งนะครับแล้วมันจะมีความรู้อันนี้อยากเปิดเอาไว้นี่ครับระดับโลก8สูงสุดแล้วนะครับความรู้จะเป็นนี่อันนี้ครับ
แรงผจญภัยถึงขีดจำกัดสูงสุดแล้วจากนี้ไป EXP ผจญภัยที่คุณได้รับจะถูกเปลี่ยนเป็นโมราอันนี้คนไทยจะเรียกกันว่าเกษียณเป็นชื่อเล่นนะครับที่เรียกกันเองว่าเหมือนอายุ60ก็เกษียณอันนี้ AR 60ก็เกษียณนะครับ AR ค่าผจญภัยประสบการณ์ผจญภัยที่ได้มาหลังจากนี้เนี่ยก็จะแปลงกลายเป็นเงินโมรานะครับเพราะว่ามันจะไม่สะสมเพิ่มไปจากนี้จริงๆมันเหมือนเป็นสัญญาณนะว่าเกมนี้จะมีระดับแค่นี้แหละจะไม่ได้ปลดล็อกเลเวลมากขึ้นไปกว่านี้เกมมันจะเสียสมดุลอะไรเยอะแยะไปหมดนะผู้เล่นใหม่จะเข้ามาเล่นได้ยากเขาคงจะหยุดมันตรงนี้เพราะว่าถ้าเขายังจะไปต่อเนี่ยเขาก็คงจะเก็บค่าผจญภัยเอาไว้ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าแปลงเป็นเงินไปแล้วอนาคตปลดล็อกเลเวลแล้วเดี๋ยวEXP ที่เราเก็บเกินไว้เนี่ยคนคงจะโวยกันก็จะบอกว่าแต่ไม่แน่นะจริงๆเกมมันเก็บหลอกเอาไว้หมดทุกอย่างดังนั้นพี่เดชว่าถ้าถึงวันที่เขาต้องการจะแบบใครที่แปลงเป็นเงินไปเท่าไหร่เดี๋ยวจะแปลงกลับเป็น EXP ให้ถ้าปลดล็อกเลเวลก็ไปทำได้พี่เดชเชื่อว่าเกมเขาเก็บข้อมูลไว้อยู่แล้วนะครับแต่นี่แหละเนี่ยคือความรู้ที่ได้มาเมื่อ AR ถึง60นั่นเองนะครับตื่นเต้นมากและนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีรางวัลแรงผจญภัยอันสุดท้ายเดี๋ยวเราไปรับกันครับเราจะได้อะไรนะตื่นเต้นจังเลยเนี่ยเก็บมารับใน YouTube เนี่ยครับ Reboot. Ad Astra Abyssal. เขาจะแบบแสดงความยินดีกับเราไหมนี่ครับรางวัลแรงผจญภัยสุดท้ายรางวัลแรงผจญภัยเนี่ยเราได้รับมาตั้งแต่เราเล่นเกมวันแรกเลยที่เราค่อยๆขึ้น AR 1 2 3 4 5เราก็ได้รับมาเรื่อยๆใช่ไหมครับบางทีรับรวดเลย 2-3 เลเวลอันนี้คือเลเวลสุดท้ายแล้วนะจะไม่มีรางวัลแรงผจญภัยอะไรให้เรารับอีกแล้วนะครับเราได้เม็ดฟ้า3เม็ดพิมพ์ว่าเจม150เนี่ยก็ดีใจครับกับของขวัญ ฉลองการเกษียณ ในเกมเกนชินนะมากดตู้สีฟ้ากันกดตู้ถาวรกันกดฉลองจะมีใครออกมาฉลองกับเราไหมเฮ้ยออกมาซะหน่อยออกทองหน่อยไหม โอเคครับฉลองด้วยเกลือ3เม็ดก็ไม่มีปัญหานะฮะใช้ได้เลยจริงๆมันก็เป็นการฉลอง2ปีจริงๆนะเพราะว่าพี่เดชก็ได้แอมเบอร์6ดาวแล้วครับตัวละคร6ดาวที่พี่เดชแบบรอคอยอยู่มานานแสนนานคือแอมเบอร์ครับเพราะว่าในตู้กาชาส่วนใหญ่ไม่มีนะครับแล้วตู้ถาวรเรากดน้อยแล้วก็ร้านค้าเนี่ยเหมือนพี่เดชจะไม่แน่ใจว่าพี่เดชแลกทุกครั้งหรือเปล่าพี่เดชจะลืมไปบ้างก็เลยได้ค่อนข้างช้านะครับดาวสุดท้ายก็เพิ่งแลกร้านค้ามาเมื่อวันที่1เนี่ยครับขึ้นเดือนใหม่ที่ผ่านมานี่เองดีใจมากๆนะครับในสุดแอมเบอร์ก็6ดาวแล้วนะแอมเบอร์คายะแล้วก็ลิซ่าเป็นตัวละครพิเศษที่เป็นตัวฟรีก็จริงแต่มีในตู้นี้เท่านั้นครับจะไม่มีในตู้อาวุธและจะไม่มีในตู้ตัวละครลิมิเต็ดเป็นตัวละคร4ดาว3ตัวที่ไม่อยู่ใน3ตู้พิเศษอยู่ในตู้ถาวรเท่านั้นนี่คือความ Exclusive ของตู้ถาวรจริงๆนะเพราะว่าจะมี3ตัวละครนี้อยู่ก็ว่ากันว่าเป็น3ตัวละครที่เก็บดาวยากถ้าใครแบบไม่ค่อยเจอเขาไม่ค่อยออกมาให้เนี่ยก็จะเจอกันยากเลยนะครับเก็บดาวเก็บ6ดาวยากเลยสำหรับใครที่สะสมอีเวนต์ยังไม่ได้เล่นนะครับอีเวนต์เดี๋ยวว่ากันเรามาเล่นเควสตำนานไซโนก่อนดีกว่าไปไม่รอช้าเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ครับเควสตำนานนี่ต้องปลดล็อกก่อนแฮงเอาท์พี่เดชเก็บไว้อยู่เนี่ยไม่ได้เล่นนะฮะไอดีหลักมาบทแห่งวรึกสีทองฉากที่1ปลดล็อกครับนี่ห้วงทรายในความเงียบงันคดีลักลอบสินค้าลึกลับไปลองดูที่สถาบันพี่เดชจะบอกว่าวันก่อนนอกสตรีมพอเราเล่นเควสเทพเจ้าเสร็จแล้วครับแล้วมาคุยกับแคทเธอรีนที่ซูเมรุเนี่ยมันปลดล็อกเควสโลกใหญ่ออกมาเลยนะครับคืออันนี้
แดนฝันทองคำร่องรอยที่หายไปกลางทะเลทรายอันเนี้ยน่าจะแบบเข้าพีระมิดอะไรแบบยาวนานเลยอะตามหาพ่อค้ามอนสเตอร์ที่หมู่บ้านอารูเนี่ยคือบอกเลยว่าอันนี้เดี๋ยวจะไปเล่นนะครับแต่เควสโลกอันนี้เป็นเควสโลกใหญ่แน่ๆดูสภาพแล้วนะก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นต่อกันนะครับแล้วก็มีความสับสนของอัฟราตูอันนี้บินผ่านแล้วเควสแอคทีเวตขึ้นมานะครับก็กลายเป็นว่ามีเควสโลกของซูเมรุโผล่มา2 อันแล้วนะก็แอบลุ้นเหมือนกันว่ามันจะขนาดไหนนะฮะ รู้มาว่ามันยาวนานมากเดี๋ยวเราไปทำเควสไซโนที่เล็กกว่าก่อนแล้วกันนะครับ อัฟราตูเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับอันนี้เกี่ยวกับไอตัวหุ่นยนต์รูนโกเลมยักษ์อะที่เข้าไปได้ตัวที่2นะครับน่าจะเป็นอันนั้น What should I do now? If only Sino was still around. Excuse us. Has something happened? Oh, I appreciate the concern, but who are you? เรารู้จักรุ่นพี่ไซโนของนาย Ah, friends of Sino. Well, I suppose it's not a secret or anything. Since you two are interested, My name is Nabil. I'm a Matra in the Academia. A case involving the smuggling of canned knowledge has come to our attention recently, but unfortunately, we don't have the people to handle it at the moment. Huh? You mean the Academia is short on Matra right now? Well, not exactly. I suppose the main problem is that the case suddenly came up after General Mahamatra Sino left to go somewhere. It would be a real headache for us to tackle the case ourselves. Given the large scope of the issue, we talked things over internally and decided that we should find further assistance from outside the Matra. If you two have some time, would you lend us your strength? All right. Since you asked so nicely, we'll help. ตอนนี้มีข้อมูลอะไรบ้างไหมล่ะ Yes, large amounts of canned knowledge from unknown origins have been appearing on the market recently. We suspect there's a secret route being used to move the capsules. According to some research, using large amounts of canned knowledge could lead to some serious consequences. And unfortunately, most people have yet to realize that. Rumors also have it that some particularly dangerous canned knowledge has made its way into the market. Regardless of whether the rumors are true or not, this case calls for urgent action. According to our current leads, it's highly likely that there are dealers selling canned knowledge outside the city, even as we คือเห็น speak. แถบส้มข้างๆแล้วคิดว่าเป็นว่าฮูมานาแต่ดูท่าทางไม่เคยเจอเสื้อแถบอื่นเลยอาจจะไม่ใช่ทุกคนอาจจะแถบส้มเหมือน You กัน can count on us. Let's go. เปิดแล้วครับห้วงทรายในความเงียบงันบทแห่งวรรคสีทองฉากที่1เนี่ยแถบส้มเนี่ย2 คนเนี้ยใส่ชุดเหมือนกันเลยชาทีนี่ก็แถบส้มเลยแอบรู้สึกว่าแบบไม่ใช่วะหูมานามั้งนะสงสัยเจ้าหน้าที่มาตราเหรอ เจ้าหน้าที่มาตราจะใส่ชุดนี้นี่นักวิชาการใส่ชุดเดียวกันเลย อาจจะเข้าใจผิดอุ๊ยน้ำหมูเผ็ดอ้าวนี่ไงไซโน่ โทษครับ Huh? It's Sino. What are you doing here? Ah, it's you two. I knew I sensed a familiar presence. I'm currently in the middle of an investigation here. We'll have to chat some other time. ไซโน่ก็มาตรวจสอบที่นี่เหมือนกันเหรอ There's been a recent case of canned knowledge อ้าวรู้ smuggling. เรื่องแล้วนี่ It seems that the smugglers are following an elaborate and dangerous scheme. I just happened to acquire some intel which led me here. Hey, what do you know? We're also here to investigate that. I see. Well, the situation might be more problematic than you anticipated. I've already questioned several people, but gained very little information. Long story short,
I was able to learn of the secret location where the canned knowledge is being sold. You're welcome to accompany me if you're interested. Whoa, that sounds pretty complicated. But having Sino around will definitely make things easier. Alright, let's go round up those bad guys. ไปจับคดีลักลอบสินค้าลึกลับจับผู้ต้องสงสัยพร้อมไซโนตรงนี้เองนะใกล้ๆเดี๋ยวแล้วน้องจะพาเราไปไหนก่อน มีทางลับหลีกวะเนี่ยโอ้มาลานาอีกแล้วนี่พาเรามาเคลียร์มาลานาเหรอPerseverance has paid off. อันนี้มันน่าจะไม่เกี่ยวกับไอ้นี่นะไม่เกี่ยวกับเควสนะฮะแต่รู้สึกเห็นแล้วแบบงุนงิดอะเคลียร์หน่อยไหมขอเคลียร์หน่อยแล้วกันนะครับStand with me. Busted. Game's up. Fun's over. เปลี่ยนนิดเดียวโอเคแค่นี้แหละ Wealth is the foundation on which civilization is built.น้องอุตส่าห์แบบพามาใกล้ๆแล้วตรงนั้นอีกล่ะซะหน่อยขอซะหน่อยเก็บกล่อง อันนี้นอกเควสนะครับ ทะเลถลายนิดนึง Order guide you. Dissipate. Nowhere to run. Through me, justice is served. Their penance is due. Guilty. You stand condemned. Guilty. Wealth is the foundation on which civilization is built. โอ้นี่เขานั่งเล่นไพ่กันอยู่ด้วยนะนั่งเล่นเกมกล7อัจฉริยะกันอยู่เหรอไปต่อเควสกันโทษครับแร่ไม่ค่อยแต่ก่อนนี้ไม่ค่อยได้เห็นแร่ดีๆเขามีการปรับแร่ให้มันดีขึ้นSolidify. นี่ไงพวกนี้แน่เลย Is this all you got?
Seems even less than last time. What difference does it make? If you see something you like, buy it. ไม่ซื้อก็ If ไม่ต้อง not, ซื้อ then keep walking. They've been cracking down on us lately, so we don't have much on hand. If you see something that catches your eye, then now's your chance. What does the Academia think they're doing? All right, I'll take these here. I don't see any real gems in this batch. It's all pretty ordinary stuff. Whatever. How much do I owe you? 150K. Show us the Mora, and you'll get the goods. 150K Put the Mora down and your hands up. If it's Sino! When's he ever gonna let up? Hey, forget the goods! Let's split! But don't forget the Mora! Done, done! Not so fast! You can't escape with Paimon on the case! What is this? He's got backup now? Doesn't everyone say Sino works alone? I don't like the looks of this. Either way, it's gonna be a tough fight. It's over. It's not like we're making a big cut anyway. Huh? Did they really just give up like that? Just like the others I've cut. They're not deep in the circle, just dealers at the bottom of the chain. All right. I have one question and one question only. Where did you get this canned knowledge? The pickup location is different every time. The boss tells us where it's gonna be and that's it. We don't get a say in it. He I'll sends call someone every Maso 5 ให้ทุก days 5 to bring us the goods. And when is the next batch coming? I don't know. He's telling the truth. Honest. Normally, we should have received a shipment 3 days ago, but we didn't get anything. The stock we have right now is from 8 days ago, which is why there isn't much left. I know exactly why they didn't receive their last batch. 3 days ago is exactly when I started my investigation. I suspect who's ever running this whole thing knew that I was coming. When you were trying to escape, you said something about me working alone. Are you kidding? We've known your name since day one in this business. The boss warned us to watch out and even gave us info about you. But here we are. They already knew all about me and were trying to avoid being detected from the... These small fries are the only ones they leave out in the open. If only we had another lead. Like a... Huh? Do you have a คิดถึง potential โดริเลย suspect? You'd bet... Woo! That's right. Oh! Sounds like we shouldn't ever let Sino meet Dory. พวกเราไม่รู้จักนักธุรกิจคนไหนเลยโคตรจะพิรุษ I see. Anyway, if you manage to learn anything, you can find me a character. And as for you, I don't ever want to catch you buying canned knowledge. Okay, I got it. ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆต้องจับมันไปด้วยสิ What, you got a problem with that too? Listen, think about it. If the Academia is hoarding something as convenient and useful like... The Academia has clearly published the potential dangers of canned knowledge. I just hope you understand that your action, if I ever catch you again... Alright, Traveler. I need to go now. เป็นการตรวจสอบคดีนะฮะ You think you can scare me? โทษทีพี่เดชอายเยอะหน่อยนะ Traveler, why don't we go talk to Dory? She's got loads of connections and might be able to tell us something about all this. เมื่อกี้ปิดไมค์ไปไอ If Paimon remembers correctly, she's usually Alcazare. at the Palace of Alcazare. อัลคาซัสเรไปถามข้อมูลจากโดริอัลคาซาซาเรเขาบอกว่านี่บ้านโดริรวยมาก lighten the mood sometimes, but I'm not the best judge of other people's sense of humor. ดูสิบ้านใหญ่ขนาดเนี้ย
อุ้ยโบกมือด้วย I see. So that's the latest scoop. Good thing you didn't rat me out. Otherwise, who knows where I'd have to be hiding to avoid attention. No idea. Sorry. I've already cashed out of the canned knowledge แหม business. ไม่ได้ทำธุรกิจผลิตความรู้แล้วเหรอจริงเหรอ Huh? You mean you stopped selling it? That's right. With so much canned knowledge flooding the market, it was becoming impossible to fetch ขาย decent ไม่ได้ราคา prices แล้ว anymore. จริงดิ Besides, it seems that group of smugglers has practically taken over the market. It's a little rule of mine to never fight for a share of someone else's market. If I'm gonna make Mora, it's gonna be the lion's share. Plus, with regulations getting as tight as they are now, I figured I วางมื might อ as จากว well ง just การ hang it up. Sounds like we came all this way for nothing. เหมือนเราจะมาเสียเที่ยวนะ Well, not ก็ไม่ถึง completely. ขั้นนั้นหรอกนะ Granted, I don't know who's behind all the smuggling activity, but since you didn't sell me out, I'll let you in on what I do know. เขาก็มีข้อมูลบางอย่างนะ เห็นแก่ว่าเราเก็บความลับให้โดริไม่เปิดเผยเขานะครับ After all, those smugglers have really crossed the line, butting their way into the market like that. I hope their luck runs out soon so that I can take over. Hey, you just want to make more business for yourself. Don't underestimate its value. Think about it. You can gain all sorts of knowledge while bypassing the troublesome process of studying. Naturally, that makes it a product worth a high price. Of course, not everyone needs that kind of knowledge, but in a market as big as Sumeru, there is plenty of demand. Plus, the cost of production is relatively low, so even if dealers have to cover transportation, then why does the academia prohibit selling canned knowledge? Being able to gain complex knowledge and become a scholar with the snap of your fingers, but everything in the world comes at a price. Gaining knowledge is a complicated เรียน process. รู้ไต่ตรองลง It มือปฏิบั requires ติการได้มา learning, ซึ่งความรู้ thinking, เป็นเรื่อง and ยุ่งยาก practice. But with canned ผลึก knowledge, ความรู้ข้าม one ขั้น may ตอนทั้ง simply หมด skip all the hassle and get whatever they need to know immediately. เกิดปัญหา First, สองข้อ you'll accept the knowledge as factual without a ถ้า second เกิดความ thought. ผิดพลาดก็แทบจะ And แก้ you'll ไขไม่ได้ second, ความรู้ที่ผิด excess use of knowledge capsules over an ความ extended สามารถในการ time คิดจะเสื่อมลง diminishes your ability to think. จนกลายเป็นที่เก็บ You'll ความ end up รู้ becoming like a library. Oh, that does sound pretty ก็ dangerous. คือ Traveler, ขี้ you เกียจ used canned หา knowledge ความรู้ before. เอง Did you feel any สมองก็ negative จะ effects? ด้อยไปประมาณนั้น Of course, using it sparingly is not an issue, which is exactly why I used to sell it. It's just like how medicine can be used to cure diseases, but can... Anyway, back to the point. There'll be consequences if the sale of... And what's worse, you're playing right into their hands by focusing only on the canned knowledge that's made its way into the market. As far as I know, their real purpose is to distribute information about the Court โค้ of งแห่งความเงียบงัน Desolation. That's where the real business opportunity is. The Court of Desolation? What rumor has it that it's a site of ruins from the age of the Scarlet King? สกาเลตคิง It's said that with the treasures inside, one can see beyond life and death. But any research of the ruins is strictly banned by word on the street. ใครได้ครอบครอง that สมบัติ there'll จะ be เป็น an อม auction ตะ taking อีก place แล้วเหรอ in the เนี่ย desert. They're auctioning rare canned knowledge, some of which is related to the Court of Desolation. อืม Once I heard about the auction, I began to suspect that all the canned knowledge popping up on the market โค้งแห่งความเงีย is บงัน just a diversion. I'd wager that their real target is the Court of Desolation. ทำไมต้องใช้ผลึกความรู้ในการส่งข่าวด้วยล่ะ Because studying those ruins is not just a simple matter. It requires knowledge spanning several fields. So, if they're aiming to quickly assemble a research team, canned knowledge would be the best solution. As for the auction, chances are they're trying to attract and scout out anyone with interest or expertise on the subject. On the other hand, no one can say for sure that they will ever succeed in finding the Court of Desolation. So, they might... Sounds to Paimon like we better head to the... That's right. And now that กระเป๋า I've เดิน shared ทาง all สุด that พิเศษสำหรับทะเล valuable ทราย info รุ่น with Limited you, Edition it's time to introduce our limited edition desert กระเป๋า travel เดิน kit. ทางสุดพิเศษ It comes complete with the map จะขายของให้เรา straight to ซะ the งั้น auction น่ะ location. ว่าแล้วเชียร์ As I said, I also have to make preparations before I sell things, right? I've got it. 500,000 500,000 โมลา That's quite the bargain.
What? No need to worry, little one. Sino's the one heading this ฉัน investigation, จะไปคิดบัญชี isn't กับเขาก็แล้วกัน I'll be sure to bill all the expenses to him. All you'll need to do is tell him to go to the Merchants Guild and pay the bill once the mission is completed. I'm sure the former General Mahamatra of the Academia would จะไป never ถ่ายเงินจากไซโน่ need. ผ่านเราเนี่ยนะ Oh, the Mora. I can see it already. We'd better get going. If Dora keeps at it, we'll be out of Mora. โดรีนี่ขายของเก่งจริง Some people would actually do their job. กระเป๋าเดินทางสุดพิเศษสำหรับทะเลทราย รุ่น Limited Edition 3 ข้อมูลงานประมูล เดี๋ยวนะ บังคับขายเรามาจริงๆเหรอ นี่ไง กระเป๋าเดินทางที่ซื้อมาจากโดริเต็มไปด้วยของแปลกประหลาด เมื่อดูอย่างละเอียดพบว่ามีประโยชน์มากเลยทีเดียวอันนี้แผ่นหินโบราณที่มีอักษรสลักอยู่ ข้อมูลงานประมูล บันทึกข้อมูลผลึกความรู้ที่จัดขึ้นในทะเลทราย บอกข้อมูลกับไซโน คาราวานวิบัติ Sino, we got news for you. What the smugglers are really after is a chance to research the Court of Desolation. They are hosting an auction in the desert to sell canned knowledge about those ruins. The Court of Desolation. I won't ask how you came by this intel, but is it reliable? น่าจะเชื่อได้นะ We also heard that the Court of Desolation contains treasures from the time of the Scarlet King. Is that true? Partially. It was a secret place built by a dark sect from the age of the Scarlet King. The ruins do contain treasures, but the place is also rife with unknown dangers. According to past research, one must forfeit their life as the price of it. However, if they are using the canned knowledge as a way to move information and recruit researchers, then I suppose your conclusion less in recent years. But there are always those who attempt to do so. After all, legends claim that whoever obtains the treasures inside can see beyond life and death. Death is often the greatest grievance for many people. Though they're fully aware that the chance of these rumors being true are slim, that's why some continue to research it, regardless of it being a... Do you know where the auction is taking place? ไปสืบมาแล้วล่ะ We'll go investigate. But before that, we'll have to get rid of these people tailing us. Huh? That's right. Let's begin to... Don't worry. That's Sino for มี you. คนที่แอบ We ติด can ตาม lend เรา a อยู่ hand too, you know. ออกจากคาราวานวิบัติ มีคนแอบแบบสะกดรอยตามเรานะฮะ เทลลิง อุ๊ย ผีเสื้อ Stabilize! Stand with me. Things are about to get dicey. Wealth is the foundation on which civilization is built. 3034015จะเป็นเลขที่อยู่กับเราไปตลอดนะฮะ ค่า experience สูงสุดของเลเวล60 ตลกดี The
Hold it right there. Heading to the desert, are we? I would think twice if I were you. That doesn't matter. All you need to know is that someone wishes to inform. You must be Sino. And as for you two, why bother sticking your noses in trouble? เรามาช่วยไซโน We won't just sit back and do nothing. Have you really thought it through? My employer said that he's willing to compromise as long as you just walk. On top of that, he's willing to แหม give you จะ a มาต่อ cut. ร Is อง that so? Sorry, no can do. New เสียใจด้วยนะ เราไม่ต่อรองด้วยหรอก Dissipate. Gotcha. This is order. You are not welcome here. I'll settle this. Busted. Here comes the catch. Cha. This doesn't change anything. You're in over your head, Sino. There will be others coming for you. Let's get out of here. No need. Even if we apprehend them, there'll be little information to gain. I apologize for bringing you into this dangerous mess. Just being associated with me will inevitably cause you to become. You should be careful from now on. Wait, hold on. There's no way anyone could sleep เวลานอน without หลับ closing ก็ their ห้ามหลับ eyes. ตานะ You'd be surprised. Anyway, just be careful. Mercenaries, they may even stay hidden in some dark corner for a very long ไซ time. โนเคยเจอเรื่องแบบนี้ปะ Yes. I was carrying out a mission with one of my superiors. My superior was injured while protecting me. And we struggled to gain control แม้แต่ of ตอน the หลับก็ยังระ situation. วังตัวอยู่ตลอด Whoa, who could have seen that coming? He survived with a กระดูก fractured ข้อมือหัก wrist. It took 2 months for him to recover. His name is Taj Radkani, ทัชราคานี a very well-respected Matra. You'll have the chance to meet แอ him บคิด someday. ว่าคนนี้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่ๆเลย ไม่งั้นก็จะคงไม่แนะนำให้เรารู้จักหรอกรุ่นพี่ไซโนคนเนี้ย Anyway, our mission will be ก็เลยรู้จัก dangerous. ไซโนเป็นอย่างดี I'm all ขอเดาเลยนะ I'm almost say alert. We'll see พี่เดว่าพี่เด danger น่าจะเดา coming ถู a ก mile away. สู้ไปด้วยกันเถอะ good. Don't worry. It won't be long till we're at the bottom of this. And once this is all over, I'll sweep away any other. What? A familiar sight. Why?อะไรเนี่ย อะไรอะทำไมติดแป๊บเดียว เนี่ย ติ้งขึ้นมาแล้วก็ดับไปอะไรวะ มีด มันแย่งกันอยู่เหรอ เออ เห็นอยู่ใกล้ๆโจร Solidify! Quietly now.
ำอะไรยังไง I will have order. So hot. If only there was some shape for us to cool off under. We still have a long way to go, so you'll need to hang in there. Of course. Care to share any tips? Just try to stay focused. Take one step after another. Okay, just look around. It's just sand and desert. Watch out. แมงป่องพวกนี้ดูไม่ปกติ Stabilize. Our bond is strong. ทำไมอ่ะ Well, แมง Paimon ป่องพิษ really didn't กับ Those ดัก aren't just normal. See, there are marked มีหมายเล numbers ข on ด้ their วย pincers. Someone doesn't want us to อ่า show up at ส่ง the มันมาล้อม auction. เราไว้ We are surrounded by desert as far as the eye can see. This place is super dangerous. Something's not right. There are no roads in the desert. Stay still. ฮะอะไรเนี่ย Here's the answer. Huh? What is it? A miniature tracking device เครื่องระบุ made by ตำแหน่ง Sharwar. They can use this to discern your approximate ของ location. คชาเรวาคชาเรวาของคณะคชาเรวา But this device wasn't licensed for mass production. Whoa! Paimon never knew that. They probably planted it on the Traveler during our fight with the ขอโทษ mercenaries นะ ไม่ earlier. รู้ It สึก was a ตัวเลย frantic fight. Well, good thing you were able to. No, let's keep heading to the auction. เก็บไว้ It ก่อน would be เผื่อจะใช้ dangerous ประ to โยชน์ linger ได้ here any longer. สวัสดีน้อนแมงป่องที่มีเบอร์ เฮ้ย Gather. Busted. They're back again. How many of them are there? ไม่ ที่นี่ก็ต้องใช้ไฟนะครับเนี่ย มีคบเพลิงแบบไฟอยู่ อันนี้ใช้ไฟจุด Solidify. Stand with me. Quietly now. อ๋อ จุดคบเพลิงเปิดกล่องเข้าใจได้ โอ้ยเต็มเลย หนีไปกันหมดแล้ว Weird. Is this where the auction is? Yeah. Not a single. We didn't waste any time getting here after we defeated those mercenaries, but even so, they still knew we were. Aw, what should we do? We searched the area. They. All right, let's take a good. เป็นจำนวนมหาศาลเลยแหละ รอยเท้ากำลังดื่มน้ำ
น่ารักเลยนอน Did you find anything? No, nothing in particular. ผลึก It's ความรู้ธรรม possible ดา there เอง weren't many knowledge capsules containing info about the court, but don't worry. I have another idea. Come back and meet me here after some time has passed. I'm sure something will come up by then. มีหน้าคุณถึงให้ฉันพกเครื่องระ They บุตำ packed แหน่ง up เอา in ไว้ a hurry and didn't have time to carry off อ๋อ all เดี๋ยว their ต้องมี goods. คนกลับมาเอา Once แน่ they think we've left the premises, they'll be back to pick up their belongings. Oh, Paimon gets it. We'll lure them out. ๆหลอก because ว่า they'll เรา think ไปจาก we ตรงนี้แล้ว ฉลาดมาก Okay, we'll start heading away. Yes, and don't worry. ไซโนจะแอบหลบรอดักอยู่ตรงนี้ กำลังจะบอกว่าอยากให้มีตัวไฟที่ฮีลได้ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น พี่เดชชอบใช้ชิโนบุมากเลยอะตัวไฟที่ฮีลได้เหรอ ถึงเวลาของเบนนี่แล้วมั้งเบนนี่มาเร็ว You want me on ใช่ your แล้ว team? ใช่แล้วต้องการนายเข้าทีมมากๆไม่ปลดดาวนะครับเบนนี่4-5 พอแล้วนะ พี่เดชเป็นนี่เดี๋ยวนะฮะขออัพนิดนึงพี่เดชให้เขาใส่ลาวาวอลเกอร์ถ้วยไฟด้วยนะนาฬิกาฟื้นฟูขออัพนิดนึงเราต้องการฮีลเลอร์ที่เป็นไฟเพราะตอนนี้ธาตุนี่คือในทีมมีน้ำมีหินแล้วก็มีไฟฟ้ามีแค่นี้ หมดแล้วคือเห็นอะไรแบบนี้แล้วแบบมันหงุดหงิดนะฮะทำไม่ได้มันหงุดหงิด Adventure time. Adventure time. นั่นไงสแกนก่อนนะฮะนี่นะบางทีเราหาไม่เจอนะครับเรากดสแกนมันจะเด่นขึ้นมาเลย Adventure time. หลบอยู่ตรงนั้นอันหนึ่งแน่ๆ นี่ไงเรียบร้อยเยี่ยม Even better than I imagined.
เย้ไปเราต้องไปทางไหนเอาให้เราไปเห็นพีระมิดนี่แล้วแบบอยากรู้มากเอาจริงๆพี่เดชติดการใช้งานชิโนบุมากชอบมากเลยต้องพยายามตัดใจน่าจะไกลพอแล้วนะพักสักหน่อยแล้วกันอุ๊ย It's probably about time for us to head back to the auction. ทำส้มกระเด็นลงจอยเดี๋ยวนะ Let's go. Maybe Sino's fun. ใช่เดี๋ยวนะพี่ได้ขอเช็ดนิดนึง Your sins weigh upon your soul. อันนี้คือเช็ดจอยนะครับเมื่อกี้เห็นโอ้ยผีเสื้อหายหมดแล้วGood deeds and bad. In the end, all will be placed upon the scales. แป๊บนะครับพี่เดนทำส้มกระเด็นตรงไหนไหมเนี่ยเกิดความกังวลไปเขาทำอะไรกันตรงนี้น่ารักจังเลยเห็ดกับรูนการ์ดน่ารัก น่ารักดีนะ น้องเห็ดอยู่กับรูนการ์ดเป็นเพื่อนกัน Gather. Gotcha. This is order. Off we go. So you're the bad guy behind all this, aren't ya? All right, tell Paimon everything คนนี้ you รู้อะไรบ้าง know. ไหม I didn't act immediately when he showed up. He is not the primary instigator, but Yes, impressive. บาฮารี You certainly live up to your reputation, Sino. Greedy? Once everyone knew you were coming, all the canned knowledge, since all the goods were just left here unsupervised. you must know who's manufacturing No, I'll talk. But before that, Yes, if we stay I think here, chances are that someone... All right. How about my home in Aru Village? It Fine. ไปที่บ้านฉันที่อารู Let's วิ head ลเลจ out. ยิงเครื่องระบุตำแหน่งแล้วเราไปดูกันเถอะ Listen, buddy, you better not try to trick us.
ไปหมู่บ้านอารูคือเขาบอก Come on. ไม่ต้อง Do ใช้ you กำลัง really หรอก think I'd try to pull anything under Sino's watch? Seriously, what can I even do? บักหน้าโอ้บ้านนี้เหรอซีมิน Dad, you're back. Oh, we have guests? Hi there. This is my daughter, Semin. She can be a little shy of strangers. Why don't you run along now, dear? Oh, okay. Everyone knows Sino in our business. Paimon is Paimon, and this is the Traveler. ไฮ To มอน be เลยนะเดิน honest, ทาง I really didn't expect to see Sino, but even though you caught me, I'd still urge you to Why is that? everything from the manufacturing of canned knowledge to the sales and even splitting the profits. คนเยอะมาก Everyone will try their best to defend this industry that we've, and even if you manage to win in the end, no one will thank you. Everyone has their own reasons for what they do. Here's some tea, Dad. And for the guests, too. Right. I forgot to offer tea to our... Don't mention it. I should tell you that our tea tastes kind of bitter, but I put some sugar in to make it a little... That's my girl. ใส่ลูกอม Do we still have any sugar left? If not, I'll buy some more next time. อ๋อเขาบอกว่า น้องบอกว่าชงชาให้แล้วก็เอาชูก้าเอาน้ำตาลใส่ลงไป แต่ภาษาไทยแปลว่าใส่ลูกอม พี่เวว่ามันดูแปลกมากเลย Yes, we do. น่าจะแปลว่าน้ำตาลนะ I'm gonna go have a rest now. Didn't you say that everyone's in it for the massive profits? That sure does. Actually, my daughter was born with a chronic disease, so she has a relatively weak... That's why she never really had any friends to เป็น play โรคเอลิ with, ซาหรือเปล่า and why she locks her... As for me, I was just an average merchant, until one day, someone reached... Selling canned knowledge. That's right. With all the mora I made, I could finally afford medical treatment for my daughter. There are many others like me. Smuggling canned I wanted to tell you all this so that maybe you could understand and change your mind. ให้เราทำมาหากินเถอะ Please. Oh no. That means that if we prevent the sale of canned knowledge... I must get to the truth. I can find someone to help treat your child. คนละเรื่องกันนะ I somehow knew you would say that. You'll find some goods I received just recently. ไปหลังบ้าน Whoa. Look at... Yes. All neatly packed. Small producers couldn't possibly support such a large quantity of goods. สถาบันเป็นคนทำมาขายเหรอ Huh? Look. These seem different from the other... Yes, that would make sense. เดี๋ยวนะ Wait, what's this? ไม่เคยเห็นสัญลักษณ์แบบนี้มาก่อนเลย Yes. It's a Matra seal. ตาประ Indicating ทับ that the อนุ goods ญาต have ผ่าน passed ของ Matra มาตรา inspection. I started to suspect that someone in the academia might be คนของ involved สถาบัน and ส that ม the คบคิด pieces have ด้วย now all fallen into place. No wonder they don't want me to investigate. เจ้าหน้าที่ Could มา I ตรา ask เอ you ง for a favor, Trap? Since all this canned knowledge came from the academia, if we can enter the repository, but considering you'll need to be the one who checks the ให้เรา records. ช่วยตรวจสอบ เขียนจดหมายส่งไปให้นาบิล Sure thing. I'll also keep working here in the meantime. We can get more information on other dealers from Bahari. โอเค จดหมายแนะนำของไซโนไปมอบให้นาบิล สถาบันน่ะจะต้องมีส่วนรู้เห็นด้วยแน่ๆ เรื่องของผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใคร สวัสดีจ๊อบนะครับ สวัสดีนะครับ Hello, we meet again. How's the investigation going? Mm. Oh,
So you were able to find Sino after all. I read the letter and must admit that I hadn't... It's alright. We will... I can tell that he really tried. Even I don't usually have authorization to enter. That's right. However, some forms of research have proven to be so dangerous, but some information may be retained as a... Follow me. I'll show you. The restricted repository. ต้องระวังหน่อยนะจำได้ไหมเราเคยไปที่ลิฟต์อันหนึ่งที่มันขึ้นไม่ได้นะครับเรารอการมาของ 3.1 ซึ่งพี่เดชก็คิดว่าตอนนี้ลิฟต์นั้นมันอาจจะใช้ได้แล้วไอ้ลิฟต์นั้นนะไปดูหน่อยนี่ไงยังใช้ไม่ได้อยู่ จะบอกว่าอยากถึงแพทต่อไปแล้วนะครับอูเทบ้าOkay, I understand. Since Sino is vouching for you, I suppose we can trust you. You may browse the information regarding the Court of Desolation. Ask me if you have any questions. But I'd suggest avoiding any other research files. Sometimes the less you know, the better. การวิจัยอื่นๆขอเตือนว่าบางทีอย่าไปรู้จะดีกว่านะ So this is the restricted repository. I never thought I'd see the inside of it. This is a first for both you and me. อูเทบ้าก็รู้จักไซโน่เหรอ There are many who do not openly converse with others within the academia. But even so, there are very few who I feel could be trusted with a real secret. Sino happens to be one of them. Even though he's no longer in the academia, I still trust him. And that goes for anyone he trusts. The files are over there. Just make it quick. Man. การวิจัยเกี่ยวกับความเงียบงันเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อนช่วงค้นคว้าช่วงสำรวจและช่วงหลงไหลช่วงค้นคว้าสมบัติที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตายข่าวลือเรื่องการชุบชีวิตคนตายช่วงสำรวจที่ยืดเยื้อใช้ทรัพยากรในการค้นหาแต่เพียงพบแต่แผ่นหินการเข้าสู่ถอนความเงียบงันต้องแลกมาซึ่งชีวิตคือกุญแจหรือเงื่อนไขทำให้นักวิจัยจำนวนมากถูกครอบงำด้วยความปรารถนาพยายามสละชีวิตของตนเพื่อให้ถอนความเงียบงันปรากฏขึ้นการวิจัยเริ่มอันตรายมากขึ้นจึงถูกสั่งให้ยุติ นักวิชาการหลายคนยังแอบอ้างค้นคว้าต่อมีการจับกุมนักวิชาการ7คนหนึ่งในนั้นมีมูทาดารัตแคนีการวิจัยถอนความเงียบงันจึงหยุดชะงักก็คือรุ่นพี่ของไซโน่ที่เขาพูดถึงนะคุณรัตแคนีเนี่ยเกี่ยวด้วยแน่ๆนี่ไงมูทาดารัตแคนีผู้หูของไซโน่ His former partner? That would be Taj Radkani. But you're not far off. Mortada Radkani was Taj's only son. ทัชรัตคานีคู่หูของไซโน่มูทาดารัตคานีเป็นลูกของทัชอีกที Taj's son went to prison for researching the Court of Desolation? Why do you sound so surprised? You're a Matra, aren't you? It's just that
They arrested him in secret, so it was never อ๋อ publicly เป็นการ known. จับกุมอย่างเงียบ All I knew was that Taj's son was taken to prison. It's not just me. I bet even Sino didn't know about it. ๆเนี่ยนะครับ No. Unfortunately, there isn't. มูทาด้าได้จบชี He วิต took ตัว his เองใน own คุก life แล้ว not long after. You've heard ตายไป about แล้ว Taj, right? I know Nabil has. I would say he's probably pushing 50 this year, เจ้าหน้าที่ which มา makes ตรา him one ที่ of มี the อายุ most แก่ที่สุด experienced Matra. He used to be Sino's only partner. Taj is also คู่หูคนเดียวของ Right. ไซโน I heard Sino mention that before. But one day, Taj suddenly decided to retire from active duty and transfer to an administrative position. I wonder if it had anything to do with the Mortada incident. ก็คงเกี่ยวแหละ Taj was already very well known by the time Mortada was born. So when Mortada came to study at the academia, everyone had high expectations of him. He had to face a lot of pressure. อ๋อ ได้รับความกดดันเพราะเป็นลูกของทัช Then he had an unpleasant dispute with his father, but they were eventually able to work things out. Not long after they had reconciled, Mortada was caught studying the Court of Desolation, which is in violation of academia rules. Taj arrested his son and put him behind bars. He begged for leniency, but ทัชเป็นคนจับ Taj ลูก wouldn't ของเขาเข้าคุกเองเลย shortly after, Mortada slit his own throat with the pieces of a broken bowl. อ๋อ มูทาด้าใช้เศษชามที่ทำแตกกรีดคอตัวเองในคุกหูน่ากลัวมาก Since then, Taj has been periodically coming to the repository. He'll hold the files from his son's research with a remorseful look on his face. I guess that's why I had no idea that happened. That must be really hard for Taj. I've never heard him mention that to any. That's awful. Paimon feels terrible now. Are you okay, Traveler? Wait, don't tell me you're starting to suspect Taj now. Impossible. Taj would never do. But this is Taj we're talking about. But if you claim that the canned knowledge was originating from the academia, because he was the only one who could have recently gone through. There are so many files about those ruins that it would. However, if the files were. But กำลัง even สงสัย so, ตัวทัชซะแล้ว According to the legends, the treasures inside the Court of Desolation could allow someone to see beyond life and death, or even bring the dead back to life, right? So maybe Taj is trying to bring Mortada back. อาจจะอยากเอามู Though ทา I ดะกลับ don't มา really believe Taj would Mutada. ever try. Do you have any questions? ก็ดู make sense If not, Paimon's kinda confused. oh, now that I think about it, Sino suspected that the canned knowledge was coming from within the academia, right? There's no way so many boxes could ever get through without drawing any attention. Maybe we could. Don't worry, Tosh. I won't let your reputation be tarnished. Alrighty then, let's go ask around. พี่เล็กกดคุกกี้รันไปด้วยนะฮะ ช้านิดนึง ข้อมูลที่ถูกปิดผนึกโทนความเงียบงัน ข้อมูลการตีความเอกสารลับ นักวิจัยภาคทฤษฎีธาตุสปันธมัตที่ถูกไล่ออกจากสถาบันเพื่อศึกษาสิ่งมีชีวิตจากกล ห้องสวยนะครับ เป็นห้องสมุดที่แบบตั้งใจทำเนี่ย สวยจังนายดูจริงจัง Hey,
Excuse me, have you seen any large shipments of goods leaving the academia recently? No, not that I'm aware of. Perhaps you could ask someone else? Excuse me, have you seen any large shipments of goods? Huh. Well, yes, but the academia consumes so many resources. Right, but we're looking for มีหมวก shipments ที่ with หัว a ด้วย Matra หมว seal. กแบบ Have you seen That By I'm my- not too sure of. I normally... Excuse me, have you seen any large shipments of goods? Huh? What? I'm just checking to ensure nothing. Well, I can't say it's unusual, but there's a Kashara researcher who's been making มี frequent นักวิ shipments ชาการคนหนึ่งของภาควิชาเทคโนโลยี Dozen large boxes each มักจะขน time, if not ขนส่ง more. สินค้าไปข้างนอกตลอด มีรางขนาดใหญ่หลายสิบใบ นี่ไง When I asked him about it, he said they just contained a bunch of old worn-out machines. The Kashara used to often sell scrap machines to travelers, but he's been making a lot of shipments lately. And you didn't find that? Well, the boxes were stamped with a Matra อ๋อ seal. มีสัญ Why ลักษ should ณ์ I ของเจ้าหน้า bother? ที่มาตราอยู่ Of course, I did start to wonder about the seal once, thinking that maybe ฉัน they เคยสงสัยว่าเขา forged ป it ล or อมใบอ something. นุญาต แต่ลอง But เดา you know สิ what? ว่าเกิดอะไร A ขึ้น man named Taj ท่าน came ทัช here คนนั้น and อุตส่าห์ told me มาบอก that he ฉันว่า already เขาตรวจสิน inspected ค้า the พวกนี้ goods หมดแล้ว personally and ordered me to leave the researcher alone. อย่าบอกฉัน I นะ couldn't ว่าท่าน question ทัช his นี่ก็ word, เป็นตัว could I? ปลอม นี่ไง Possible. There must be some sort of mistake. There's no way Taj would ever... No, I won't believe it. Taj is an honorable man. Someone must... ทัชเนี่ยแหละ Wait, I know another Matra who works with Taj. I can ask him to let us speak with Taj. As I've already told you, I don't have Awesome. any way to contact Taj. A few Eremites showed up looking for Taj yesterday, and he met with them in his office. I was standing outside of the door. Before I realized it, the door opened, and Taj left with the group of them. But Taj didn't come to work today, so I've also started to feel a little concerned. a group of Eremites? เอเดไมส์ No way. Taj is just like Sino. They're considered heroes among the Matra. There's no way that he would... ใช่แหละ ใช่แน่ ชัวร์ Hey, don't let it get to you just yet. We'll get to the bottom of this once and... ไปบ้านทัช So, this is Taj's place. Well, what should we do then? No. Well, anyway, we're still not sure if he's the real culprit. Probably not a good idea to go in without permission. ไม่มีทางเลือกอื่น You're right. Even if we... บุกเข้าบ้าน What's this? It's a paper full of names written on it. Oh, and a map. Nabil, can you make any sense of this? Yes. These are the transactions between Taj and some other people. From the look of them, the whole operation involves more than 300 people, including dozens of celebrities. I have a feeling that Sino might be unaware of what he's up against. There's no way anyone could face such a large organization on their own. เขาอาจจะรู้แล้ว Right. As for the map, it appears to indicate the location. แผนที่ความเงียบงันอ๋อแผนที่โบราณเหรอ
If Taj really has turned on his honor and I don't want to suspect him, but I also don't know him very well. Maybe Sino will know what to do. All right, we'll give these to Sino and see. Let's go. ตรงนี้ตรงนี้ Taj, from what I remember, he is a straight-laced man. So do you think he's the one behind all this? I'm still not sure. I cannot imagine how devastating the incident with Mortada was for him. Nor can whether it's out of love for his son or for other reasons. We have to see for ourselves to judge him. Or rather, that's right. It's clear that he had a hand in this case, yet he made no report of it. That's also why I need to see him. I must ask his reasoning and time is ticking. ค้นหาโถนความเงียบงันนี่ตรงนี้ A familiar sight.นี่เข้าสู่โถนความเงียบงันมันต้องเป็นดันเจียนข้างล่างตรงนี้มันอยู่ตรงเนี้ยแต่ข้างล่างพี่เรียกว่ามันต้องเนี่ยแมงป่องเต็มเลยแมงป่องหรือนกแมงป่องนอนแมงป่องนะนอนนะฮะกลิ้งเป็นวงกลมเลยตลกดีนี่ไงโถนความเงียบงันโดเมนเหรอธาตุไม้น้ำไฟฟ้าขอเปลี่ยนDon't tell me they did it again. มาแล้วครับ So this is the Court of Desolation. นี่มีทดลองตัวละครไซโน่ด้วยนะครับแน่นอน90 Artifact No Base ดาว3 881 Artifact เลือดเหรอ
อัตราคี50ความแรงคี41น่าจะใส่หัวอัตราคีนาฬิกาฟื้นฟูถ้วยชำนาญ105ถ้วยเลือดเหรอไม่น่าใช่ถ้วยอะไรถ้วยชำนาญเหรอนาฬิกาฟื้นฟูหมวดตาคิถ้วยชำนาญเหรอไม่น่าใช่ถ้วยเลือดนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่เดชจะขอเบรกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาแป๊บขอเบรกนิดนึงแป๊บนึงนะมาแล้วจ้าเข้าดันเจียนแล้วเบรกแป๊บหนึ่งนะฮะเลือด26,000บวก 13,000 100% เลยนะใส่ถ้วยเลือดจริงๆเหรอแปลกจังค่อนข้างสงสัยไม่ใส่ถ้วยโบนัสเหรอไม่ใส่โบนัสไฟฟ้าด้วยแปลกจริงๆเห็นนะครับขอพี่เดชดื่มน้ำอยากให้กดดูได้มากเลยอ่ะอยากให้ต้องเดา
ให้ดูเลยไม่ได้หรอกเป็นไปตามคิดตามคาดนะครับตอนเข้าโดเมนพี่เดชเอาไซโนออกเพราะว่าพี่เดชกำลังอยากรู้ว่าเขาจะให้ทดลองเล่นไซโนไหมซึ่งก็เป็นไปตามคาดอย่างที่บอกก็จะมีไซโนให้ทดลองเล่นเพราะว่าเควสตำนานอ่ะจริงๆแล้วบทบาทของมันในสำหรับเกมอ่ะคือให้เราได้ทดลองตัวละครพิเศษที่เป็นเจ้าของเรื่องราวมันจะต้องได้เล่นครับสำหรับคนที่แบบมาตอนที่ตู้มันไม่ได้เข้าอะไรเงี้ยเล่นเนื้อเรื่องอินแล้วก็แบบได้บังคับตัวละครด้วยมันก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของเควสตำนานของตัวละครซึ่งพี่เดว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ดีนะเพราะว่าเวลาคนในอนาคตมาเล่นแล้วแบบไซโนไม่ได้เข้าตู้อย่างเงี้ย Could it be dangerous? Don't worry. You'll be safe with me. ไป Solidify! Quietly now. Can't see. Futile! สมบัติโบราณนี่เป็นอะไรที่แบบโคตรจะล้ำเทคโนโลยี These walls have definitely seen better days. Was there some sort of fight here? Let's keep going and see what we can find. ไหนบนผนังมีเรื่องราว Gotcha. เฮ้ย Whoa, is it just Paimon? Or did that passageway just rotate? It's not gonna start moving again, is it? Either way, we should be careful. นี่ไงมันลงไปข้างล่างได้นะฮะอุ้ยน่ารัก Get with me. น่ารักดีนะนอนเป็นกลม Quietly now. ๆเก็บหางอันนี้ก็ให้เก็บกล่องตามทางนี่อะไรนี่อะไรนี่คือแบบนี่คืออะไรหินปูนอย่างนี้เหรอหรือว่าเป็นหยักใยน้ำคราบหยักใยที่แข็งเป็นหินหยักใยใช่ไหมทำไมมันดูแข็งเงี้ยเฮ้ยอ๋อ A passage! Hopefully that's our way in. เจ๋งโคตรล้ำ That eye seems to be staring right at us. This place gives Paimon the creeps. You go first. ไหนอายไหนตาไหนสงสัยจังหมุนทั้งฉากเลยจ้าแล้วก็ต้องหมุนกลับอันเนี้ยแล้วก็หมุนกลับครับเดี๋ยวนะครับ
นะครับเดี๋ยวนะครับพี่เดชกดคุกกี้รันแป๊บเบรกแป๊บหนึ่งGood deeds and bad. In the end, all will be placed upon the scales. ป่ะโถแห่งความลับเนี่ยนี่ไงประตูแห่งการคืนชีพนี่บอสปะเนี่ยไม่ใช่ Busted. Enshroud. Surrender! น่ะนี่ไงคุณทัชSino. It's been some time since I've seen you last. I trust you. Seeing that you've made it all the way here, you must be on the cusp of wrapping up your investigation, I presume. Even faster than I expected. Is it because you have some new partners now? That's right. This case is nearly closed. But the most important was it all your doing? Yes, it was me. Then explain why. That's the difficult part. Let's just say I've changed. I've become a... I find that hard to believe. Oh, really? Way I see it, every person will end up like me sooner or later. When you're young, you press forward, unattached, living solely for the justice in your heart. I was the same. I never questioned my actions until Murtada died. I could feel the justice that I once strived to uphold slowly crumble. I was completely dedicated to all that I did, but as I grew older, I found myself feeling alone, miserable. Murtada was sent to prison by my own hands. I set myself on this painful path. I failed him as a father. But now I have a chance to make it right. อ๋อจะชุบชี A วิต chance ลูก to reunite with him. ชัดเจน The Court of Desolation. Here lies the key to overcoming life and death. The power to even bring the dead back to life. So, did you already find... See this door behind me? I'm so close, Sino. If only... Enough conjecture. What has happened is คน already ตายไป part แล้ว of ไม่ the มีทางฟื้น past. ชีพหรอกนะ You cannot, in the end. The treasure... Since you're so sure, why don't you just let me open the door and see then? ให้ฉันเข้าไปดูได้ไหม I sense danger behind that door. I beg you, as an old partner, can you let me... ไม่ผ่อนผันให้ฉันหน่อยนะ Surely you get it by now. Doing your job without mercy will only drive people away from you. I'm the prime example. I don't overthink things. If there is only one way for me to defend my principles... Seems there's no convincing you. All right then. Let's ต้อง see สู้ if กันแล้ว your เหรอ polearm skills have improved at all. pole arm skill pole arm skill This power is mine. Gather. Stand with me. I will set things โอ้ยมี right น้อง no ด้วย matter the cost. Gotcha. One with the forest.
I will have order. Your strength. You feel it, don't you? I'm stronger than you remember. This is ได้รับพลัง only ใหม่ a taste of it. Once I open the door behind me, Uh-oh. We have to stop. I won't let you open that door. I wouldn't be so sure. I'm afraid it won't be easy to stop me now that you're injured. I'll do what I still remember when we first, even after all this time, you still haven't changed. You haven't changed either. You left that list of names and map. All of this was just part of the act you were putting on. What happened just now was also part of your plan. You might have I had my suspicions from the beginning, but I couldn't be sure until we fought. If he really... He never planned on opening the door. What's happening? เขาไม่ได้คิดจะเปิดประตูบานนั้นฮะจริงเหรอ Seems our time is running short. Let me make this quick then. After Mortada died, my spirit was crushed. For a long... That is when I was approached by someone who wished to collaborate. People from every walk of life are involved. No wonder banning the research wasn't enough. A มีคนชัก full-scale ใยอยู่เบื้องหลั operation ง was already in motion. I'm a flesh and blood human like anyone else. So I suddenly came to a realization amidst my suffering. The Court of Desolation. A place that once drove as long as this place exists. People will recklessly seek it out, just as Mortada did. จะทำลายโถง Generation นี้ after generation, regardless of the cost. อ๋อจริงๆเขาตั้งใจจะทำลายโถงนี้ Let it be buried beneath the sand forever. Once the Court of Desolation is แล้วก็จะตายไป gone, พร้อมกับมัน there will no longer be anyone obsessed with seeking it out. นายคิดจะทำลายโถงความ That's เงียบงัน right. I acted as if I had abandoned my convictions just so that they would cooperate. But that wasn't enough. I needed someone I could trust to bring the สถาบัน organization สั่งห้าม to วิจัย justice. จึงไม่มีทางอนุมัติ Yet แผน to ฉัน add แต่ to แรก the problem, the สถาบัน organization มี is คน so ขององค์กรนี้อยู่ powerful that they จะ even ถอน have รากถอน members โคน พึ่ง working แต่สถาบัน within. ก็ไม่ได้ You pretended to be the one behind all อ๋อ this. ก็เลยปลอมตัวเป็นคนบงการ คือจริงๆแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดี แต่เขาอยากจะแก้ปัญหาพวกคอร์รัปชันแล้วก็การหาประโยชน์ที่สถาบันรุนหลังอยู่ Yes. I'm sorry, but now I am anyway. This place is collapsing. ใกล้จะถล่มแล้วพวกนายรีบไปจากที่นี่เถอะ Wait! Aren't you leaving too? There are still loads of bad guys to catch outside. His fate is already sealed. There is no life left inside him. ลมหายใจของชีวิตโรยริน He's เหลือ like เกิ a น candle with no การ more เปิด wick เผย to ความเงียบต้องแลกด้วยชีวิ burn. ต You planned it all from the very beginning, didn't you? Risking being treated as a traitor to collaborate with them. Regardless, I made a grave mistake by allowing the smuggling. I was always so busy with work that Finding this place was his biggest wish. ฉันให้พบ Since I'll be กับเขาที่ reuniting นี่ with ใหม่ him นี่ลูกชาย here, นะ ลูกชายอยู่คณะ hope he won't ฮาราวทัศน์คณะสีด anything more ำศึกษาเรื่องอักษร against me. I'll leave all those people on the list to you. There's nothing to be sorry for. If you see Mortada, เราหนีออกมาเถอะ Dad, why are they so strict with me? I'm always the only one who gets in trouble. Just leave me alone! Don't worry, I won't damage your precious reputation. Alright, Dad. Let's start over. By the way, I finally found an area of research I wish to pursue. Why can't you show even a little leniency? Why? Because we are Matra. โอ้โหคัสซีนกินใจคัสซีนดี The Court of Desolation has... just as Taj said, that place had caused too many disasters and tragedies. Being buried in quicksand is its rightful end.
To them, as long as there's more to be made, their only goal is to make massive profits off of dangerous research. That's an opportunity that I... We'll help too. Thank you, but you've already done enough. Just leave the rest to me. So, that's what I'm going to อี do. ก4 วันไปรอฉันที่คาราวานรีบัตรออีก4 วัน โอ้โหคนลุกเลยนะฮะ Who's our next target? คือจะบอกว่าที่เราเห็นในทีเซอร์ตอนพรีวิวแพทช์ที่แท้แล้วมันไม่ใช่เควสเทพเจ้าแต่มันคือเควสตำนานไซโนอันนี้ต่างหากครับคนที่นั่งอยู่ในโบราณสถานคือทัชเมื่อกี้นี้เลยแล้วการถล่มก็คือไม่ใช่วิหารสุสานของสกาเลตคิงแต่เป็นโถงความเงียบงันคือต้องบอกว่ามันเป็นเควสตำนานไซโนคือเขาก็แบบทำให้เราแบบสงสัยเราจะคิดว่าแบบเฮ้ยเควสเทพเจ้าคิสกาเลตคิงแน่นอนไม่ใช่นะครับอาจจะเกี่ยวกันก็ได้นะแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้แต่มันไม่ใช่แต่มันก็ดีมากนะครับก็คือสุดท้ายเขาตลบหลังเพื่ออยากจะขัดขวางองค์กรผลประโยชน์ขนาดใหญ่ในสถาบันทัชก็เลยหลอกพวกนั้นนะครับแล้วก็ใช้ตัวเองโดยจริงตั้งใจจะทำลายมันทิ้งซะให้หาผลประโยชน์จากโถงความเงียบงันเนี่ยต่อไปไม่ได้อีกแล้วลูกเขาก็แบบทุ่มเทชีวิตเพื่อไอ้โถงนี้จนสุดท้ายก็ยังต้องแบบเรียกว่าจากกันไปแบบนั้นนะก็เหมือนกับอยากจะจบไม่อยากให้ใครต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกก็อยากจะทำลายมันทิ้งก็สุดๆมากครับพี่เลยคิดว่าถือว่าโอเคนะเนื้อเรื่องดีน่าสนใจไม่น่าเชื่อเลยสู่ในความนาน Good deeds and bad. ไปคาราวานริบัตWe meet again. Thank you so much for all your help. Nabil, what are you doing here? Convicts from the desert are being escorted through Caravan Ribat, so I'm here to keep an eye on things. This should be the last group. The last few days have been quite the ride, but fortunately, I can say with confidence that this case is finally coming to an end. At first, the mercenary groups on the list were putting up quite a fight. They made several desperate attempts to cover up the truth. After that, people on the list started to put pressure on the higher-ups. And? Well, then we received word that Taj Radkani had sacrificed himself. The Matra then moved together against the enemy. We cleared out the traitors from within the academia and arrested all. Some of them managed to get out of the academia, but still failed to escape. บุคคลลึกลับที่โจมตีกลุ่มทหารรับจ้างก็คือไซโน่แหละหนีไปถึงฟอนเทน300 กว่าคน So that's the end of it. Catching everyone on the list means no more smuggling canned knowledge. It was a lot of work, but... That's right. Thanks again for your assist. As for the mysterious person who hit the mercenary camp, speaking of which, have you been in touch with Sino these days? He was walking with someone I didn't recognize, and then before I knew it... Sure thing, Nabil. You be careful. Don't worry about me.
ตามหาไซโนในคาราวานปฏิบัติก็อยู่ตรงนี้นี่ Trying to single-handedly bring 300 people to justice must feel pretty exhilarating. But I can assure you this is certainly not the best solution. พิพากษา300กว่าคนเพียงลำพัง I'm aware. However, I learned something unexpected during interrogation. Apparently, someone had enticed Mortada Radkani into becoming interested. Mortada had lived in his father's shadow all his life. After Mortada died, the organization tried to use Taj's shame regarding his son เป็นการวางแผนมาแต่ต้นเลยที่อยากจะดึงทาชเข้ามาเป็นพวกโดยการใช้ลูกเขาเป็นเครื่องมือโหแบบเลวร้ายมาก toying with others' minds, treating lives like dirt. Fine, I understand. This is a type of trap I've been working on which uses plants. Here, take some just in case you need them next time. กับดักพืช If thrown into the mud, the trap will grow rapidly and disperse a pollen that has a ทำให้ paralyzing ตัวชา effect. I don't have much. Sino! Tainari! Oh, so มีหู Tainari ทั้ was งคู่เลย the Unabeel saw earlier. Are you also here to see Sino? That's right. Sino asked me to collect some medicinal herbs to treat a girl named Simin. I also dropped by just to check for any injuries. He seems to be fine physically, but he looks a little more lonely than I remember. อ๋อก็คือเอาไทนาริมาช่วยรักษาน้องอาการน้องซีมี่ And Sino, relax. You don't always have to look so serious, you know. Why don't you play more Genius Invocation TCG? How is Kale these days? She's grown a bit taller, but her grades could use some improvement. She still made many mistakes on her last test, even after I had marked all the important content in the book. เพราะไซโนเป็นคนช่วยพาคอนเล่มาที่ซูเมรุในอนิเมะในมังงะดังนั้นเขาก็เป็นคนสำคัญของคอนเล่นะ Her condition seems to be improving lately, so I plan on having her go outside more. Huh? You mean Kale is leaving a video? I've asked her to host some ad hoc lectures to teach the dangers of canned knowledge, as well as how to use it safely. Although we've apprehended all the criminals behind the recent smuggling case, so I decided to ask her to work on increasing ให้ knowledge คอน and เล่มา awareness ทำงาน on the PR topic. I will. If anything else happens, the three of you can find me in the Avidia Forest. Avidia Forest I've already caught those who were preparing to attack you in secret. Even if some criminals did slip through our fingers, they wouldn't. But what about you, son? It's still not time for me to rest yet. Those who died, I've been thinking about what Taj said in the Court of Desolation these last few days. I just hope my own change will come slowly. That way, those who see me as their superior, just as I gained courage from my own superiors and my partner. ฉันก็หวังว่าไซโนจะมีความสุขมากกว่านี้เหมือนกันนะเขาคล้ายๆใครนะเขาคล้ายๆเซียวเลยพวกแบบว่าทรมานเพื่อแบบทำประโยชน์ทำความดีเพื่ออุดมการณ์ I'll be fine. เพื่อช่วยคนอื่น I'm also enjoying my chat with you right now. There are many things I feel better about. Many people want to go to the desert to offer condolences for Taj. One day, I'll gather some flowers that grow in arid desert conditions. ฉันอยากชวนเธอปลูกดอกไม้ไว้ที่ซากถนนความเงียบงันด้วยกัน แอบโรแมนติกเบาๆจบเควสสวยงามครับเฮ้ยไม่ถึง2 ชั่วโมงโอเคเวลาทำการของเจ้าหน้าที่มหามาตราอะไรอ่ะนี่ไงเฟอร์นิเจอร์จริงๆก็กระเป๋าเอกสารสำหรับเจ้าหน้าที่มหามาตราไซโนหน้าตัดทรงกระบอกใส่เอกสารเดี๋ยวนะ
เป๋าเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่เรียกว่าช่วงเวลาทำงานที่แสนระเหยลอยชายของเจ้าหน้าที่มหามาตราคือเป็นกระเป๋าที่ไม่ได้ใช้งานจริงเพราะว่ามัน เวลาจะต้องเอากระเป๋านี้ออกไปใช้คนก็จะรู้ว่าจะต้องมีเคสที่แบบยุ่งยากมากแล้วก็จะไม่อยู่ดังนั้นเนี่ยพกกระเป๋าไปพักผ่อนที่ร้านเหล้านั่งทำตัวชิวๆอ๋อเพื่อให้อีกฝ่ายไม่ทันตั้งตัว คือเป็นลวงๆนะครับขำๆอ่ะเป็นของแต่งบ้านในการน้ำชานะครับมีสตอรี่ของมันก็เควสตำนานไซโนให้ของแต่งบ้านแบบที่เกี่ยวข้องกับไซโนมาอันหนึ่งเรียบร้อยเควสตำนานเสร็จหมดทุกสิ่งไหนมาดูซิตอนนี้เควสเทพเจ้าซูเมรุไป4 ปกแล้วยังไม่จบนะครับในอดีตอินาซึมะ4 ปก แต่อันนี้มันแค่อารัมพบทอะนะจริงๆมัน3 ปกหลักๆ3 ปกซูเมรุ4แล้วนะฮะปิดเนี่ยครับเควสตำนานบทแห่งวฤกษ์สีทองฉากที่1คนที่มี2 บทก็มีไรเดนมีจงหลีมีเวนติไหมไม่เวนติก็มีอันเดียวใช่ไหมเวนติก็มีอันเดียวนะเอาใหม่เวนติมีบทเดียวมีจงหลี2 บทมีไรเดน2 บทจริงๆคือเหมือนเทพอาจจะมี2 บทเกี่ยวไหมเวนติยังไม่มีบท2นะสนุกดีครับอย่างที่บอกว่าก็เควสตำนานไซโนก็จะได้ทดลองเล่นตัวละครไซโนสำหรับคนที่มาเล่นในอนาคตนะครับที่เขาไม่ได้อยู่ในตู้แล้วก็ไม่มีไอตัวนี้ไงมันจะไม่มีทดสอบพรสวรรค์อันนี้ฉะนั้นก็ไม่มีให้ได้ลองเล่นดังนั้นทดลองใช้เนี่ยจะเก็บไว้ในเควสตำนานเพื่อให้มาทดลองใช้ในอนาคตได้ตอนที่เล่นนะครับแต่มันก็ได้ครั้งเดียวนะเพราะเควสตำนานมันก็เล่นซ้ำไม่ได้นะครับก็ถือว่ามันก็มีคอนเทนต์ที่แอบเก็บไว้ให้นะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นอีเวนต์ไม่ได้จำกัดเวลานะครับแต่ว่าเล่นได้ครั้งหนึ่งต่อ ID แล้วก็ตอนนี้มันก็จะมีเควสโลกนะครับ2 อันที่รู้ว่ายาวมากอยากเล่นทั้งคู่เลยอ่ะเนี่ยหุ่นยนต์ลูนโกเลมอันเนี้ยก็อยากเล่นนะครับแล้วก็แดนฝันทองคำรู้มาว่ายาวมากนะครับเกี่ยวกับพีระมิดแน่นอนนะฮะสุสานของสกาเลตคิงแน่นอนเสียงพัดที่ลอยมาจากที่ไกลอันนี้มอนสเตตอันนี้น่าสนใจนะครับเป็นอีเวนต์อันนี้เนี่ยบทเพลงสั่นไหวในใบแก้วตามหลักเราควรจะไปเล่นเพื่อจะได้รู้ว่าเป็นยังไงเนื้อเรื่องแล้วก็มีหอกอันนี้ด้วยนะครับจะได้รับหอกมาก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรเซอร์เล่นไซโนเสร็จก็ควรจะไปเล่นเนื้อเรื่องของเรเซอร์ต่อมอนสเตตเนี่ยเราไม่ได้ไปดูเนื้อเรื่องเขามานานแล้วนะครับมีอะไรบ้างก็ดีนะเพียงแต่เดี๋ยวยังไงพี่ได้คิดว่าคงจะเบรกก่อนนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนปกด้วยแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นอีเวนต์ต่อดีกว่านะครับน่าจะไม่ยาวมากจะได้รู้ว่าเป็นยังไงและอีเวนต์เนี่ยมันจำกัดเวลาส่วนเควสโลกเนี่ยมันไม่ได้จำกัดเวลามันอยู่ไปตลอดกาลนะครับดังนั้นเล่นอีเวนต์ก่อนดีกว่านะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับใครแวะมาชมในไลฟ์สดแล้วก็มาดูย้อนหลังการสำหรับคลิปนี้นะครับของโดยพี่เดชสามารถจะกดไลค์ก็จะเป็นกำลังใจให้กับพี่เดชได้มากเลยนะครับแล้วก็ถ้าติดตามคอนเทนต์ของเราไม่ว่าจะไลฟ์หรืออัพคลิปใน YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเลือกติดตามไว้นะครับจะได้รับทราบได้รับโนติเวลาพี่เดชอัพคลิปนะครับหรือโพสต์อะไรใน YouTube ขอบคุณมากๆเลยนะเดี๋ยวพบกันในสตรีมหน้านะครับสำหรับสตรีมนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
good deeds and bad. In the end, all will be placed upon the scales.